Satgaon Pator Arong Rakom kecho Longri Asar Bortimen aman kedeng pon. Pini bangso along habe pin porong asar tum cetong dun pet pen si pini rakom kecho along RDP dun. Rong rop pangcho lim ji polotang te Longri Asar pen kedang lok rong asar perangke mutiar resobasa sarbasa angton dothai nangji. Lason thak thak si pini chongkhili habe korsing timung lapen rakom kecho abang puamen lake ronjit Pator alang le sarbora kemang asai kepleng play ason an sedame pacun pon vegji pusi rada thengno lamcha jejak pon Ronjit Pator laki karletang Hemari Pator Bortimen asopo kedam tangan ni pen Hemari Pator si arpu dengbom bonta arni arwe tirthe chelar bom ajok alang ni bangso apirthe pen joi joisi uthot alang lilar asopo Ronjit Pator si alang lipo Hemari Pator adular Bortimen aman arpu kedeng pon Bortimen arpu kedeng pon ke arnisi nini apharman tapukali Bortimen arpu kedeng kela inut akayalong labang so pirthe hache tik mate dotik ke arpu dengver nangji lase lapuan arpu ke thepen alang le Ronjit Pator arta kijum hekpen lapuson arpu kedeng ke alang de setame kechengsi asonsi nang manlo lasi arta kijum hek pen lapuan arpu kethe aman peng kedo arpu kedeng apot Satgaon Pator Arong arat atau sisteme kethek an ason ki pekeng dunangji lapu choton dun lok amat kipu dun tok lok puke Ronjit Pator sisteme ke claim asai do an sisteme aning kangsam avedet ason ji lasi mesen pen ke claim kedam asai thandun pen rong rup kapaklang kepa mesen nangji lapuson asai along khorsing timung Longri habe pen si akimi Bortimen arpu kedeng Ronjit Pator akan apu along man peng kedo apohu phumpon Ronjit Pator Bortimen arpu kedeng pon along alfiaman pen kacetong dun lake rongbong teron Longri Asar Dhon Sing Kro langhan Longri Asar Rup Sing Hanse Longri Asar lapen Dhon Sing ingti Longri Asar atum pendang lok prek jam Longri Asar atum cetong dun se Ronjit Pator Bortimen arpu kedeng pon along keklaim kedam kipa mesen ji aphan hirjume hak pirinti tong kamu kampen di konten terang report Karbit Daily News top ini tumta Satgaon Pator Arong la Hemari Pator है असुपो ला Ronjit Pator alang li gangbra ke Sing Pator lo alang li rong lo nasi alang li rong amikar lo akor pe lo lapen ahem isi lo seta nitum Longri habe nitum ke nitum ka asu lo lapen nitum ke amikar alar lo lapen mirat asu nitum asu lo lasi alang nitum prang hotema alang li po Hemari Pator alang li Longri Asar alang li anam mantang do ani tangam tang lo ani sia ko chewoi lo kasi so chewoi hut pen alang li aser chipon pe arup chipon pe ser do kok rup do kok na pen la so sipong do kok rumar do kok apot aputhot asuk ko ban sen sipong pigi rumar pigi sar pajing thang ru pajing thang kasi uthot ka bitung ka nim do kok kom do kok bitang do kok ba do kok la se bisar do kok pidar do kok la ser ke rup ke la asupu tu bang ba ke claim un ke dengun abang pu tu masih itu tidak kok por si itu por alang itu ser rup nang pajing thang ni tu sini tu ta rup ser rup sipong rumah piniani alang itu ngi pha teng kan alang li pha ser tikang lo rup tikang lo sipong rumah tikang lo si karbia besar ke pualo karbia kidar ke la pualo si tu karbia aron ke 500 se la sipong rumah ta itu ke pamurim nongle pamusang nongle la si itu ke thot ser pitikang lo rup pitikang lo sipong tikang lo rumah tikang lo tapen alang lita anin kan sampana ninga tong kan dongri la kan pika tolong pan pika tolong wan se tapi meje pan pan yang ye pan alang ni bisa kita tahu ta alang lita langkem kono babu to kasi itu ahin penta alang ni pan hirjume mana hirjume hankisi ni tu sipong kilo rumah kilo kasi alang ni pan se
kita kepilih ni pan, tapi ni tu lah paper media langli tu pan, pan suri kadom kisila ini lampai, suri lah long habi, apa habi tu kan, kadom. Kono. Halo. Ni sini. Langli men. Satgaon Pator Bortimen asupo Ranjit Pator. Ta nipo bang bang ko jomi dang de ko phang ni dang de ko